Boum. Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu wa Komoro, mumbe Mnyezi Mungu kaya mdjuha wa nono, ho handza hahe Rabbal Alamin. Mnyezi Mungu adjaanlie kumala nikao ndo mlio mdjuha, mdjuha wa nono, he kudratillahi ya Mnyezi Mungu. Je dis boum. Watukufu, je suis très content parce que je vois Monsieur Lamblement en première dans ma page là. Haukaya, c'est l'homme qui fait l'homme. C'est comme ça qu'il est, Monsieur Lamblement. Avant que je commence, je profite de te souhaiter joyeux anniversaire, Monsieur Lamblement. Longue vie à toi et ta femme et tes enfants. Mnyezi Mungu yampvuweni no wanadamu wayi, no wandza ze roho mbi, insha Allah. Hauka, t'es une idole, t'es idole dans notre pays, que tu nous donnes vraiment la joie et tu donnes la joie à tous les couples du monde parce que vous êtes la meilleure couple de notre pays et la meilleure couple du monde. Maha djana ndo montsi, Monsieur Ababa, l'homme fort. Maha djana ndo montsi, Monsieur Lamblement, l'homme fort. Maha djana ndo montsi, rawe, rowana, remdrumshe, refami, hauka ngasi content, si wa Komori, radi ngasina wanadamu ikao watukuzao yentsi, baanda o usiku wa juzi mshele wa djana, uka wendjeza mwaha plus. Insha Allah, à chaque année, on va fêter avec vous, Monsieur Lamblement. Longue vie à toi, Monsieur Ababa, l'homme du cœur et de bon cœur, et l'homme honnête, masha Allah. Mnyezi Mungu adjaanlie si rabaki rike hama ndawe, Monsieur Ababa. Bon, watukufu wa Komori. Ndo womba Mnyezi Mungu ike mdjuha wa nono ho handza hahe Rabbal Alamin. Rwarandzao, rwatsourandza, Mnyezi Mungu yamhifadhwini. Nyi mko uriyenga, Mnyezi Mungu yamhetsini hata hale mdori wona, modjibiwa hau mosikitiha, hauka ndizo. Watsourandza woriwona ngwadjo usikitiha. Oui, mwana Makiki Maoni, wa alaikum salam. Owarandza woriwona ngwadjo udjibiwa. Owatsouranza woriwona ngwadjo utukiwa. Comme Monsieur Lamblement. Owamwandzao ngwadjibiwao. Owako muyenga ngwamwonao utabiha. Iyo problème yaho, yaho wanadamu, yaani nde makaliboshi. Watukufu, raha redjandja harumwa ze message zahatru. Ndo mbushilani heri na baraka yahanyu nyontsi pia. Merci beaucoup, chouchou. Mnyezi Mungu ngudjo djaaliya ranyi ro wadzadze hanyu, raze famille zahanyu. Omahala nikao ndo walio iko wadjuha wa nono, ho handza hahe Rabbal Alamin. Bonjour maman, kokwasi maman. Longue vie à vous, longue vie à vous, longue vie à vous, insha Allah. Wa alaikum salam, Sima wa heri nami. Watukufu wa Jamalif, oh, mon frère Ali Abdou Mkubwa. Boum. Matsumai ya tsihuone mwanama Ali Abdou Mkubwa. Longue vie. Et le grand DJ Sai. Boum. Watukufu wa Jamalif, ngamdjo niwonese ze sujet nilo nizo, owadjo uka content wabaki, watsudjo uka content walawe, haukaya si hwandza rambe, e udjo uka intéressé ya dunge, tsudjo uka intéressé ya bouger swafi. Ngamina sujet mbili, mais avant que je parle, ngamombo Mnyezi Mungu, haini mdru unidungo pvanu ya partage ye message. Premier sujet, e ya mwando, ngarongozao fundi Tsoyi mkaidi. Ye fundi woyi hazi yahahe, ye mtsovu adabu mdjeuri. Haswa haswa e bazi yahe yo udeya. Yo udeya haswa fundi watru. E bazi yahe yo udeya fundi Djibril. She message yo tsi hasibabu fundi Djibril. E message hasibabu wadzadze. Ikao ngapvo usiku naparo fanya message nambiye fundi woyi. Yakahandza yende yazunguwe mwanamshe. Yenda yakantsi harumwa shehiri. Ye mwanamshe yenda yatawaza. Yakazo mswala yakantsi amba ngomfanyo dalao. Ye fundi hamwambiye mwanamshe hatru ukaya pvanu ngodjo kaya pvanu tsi bande, ngamina besoin yahaho, ngamdjiwa nawe. Ola mwanamshe hatru hamba dje, Mngu naripvwene shari. Ndrongo hama ndiyo bo fundi kudja yamba raha idjake mwanamshe, wambe mwanamshe ndiye yatawazi. Udjo mfanye le dalao. Hudja hukantsi harumwa shehiri ngamwesheleyao ndro message yo tsi yamba pvanu. Ye fundi we rimlongoza, hamastehi. Rimwambiya yarentsi. Hauka inu hambwa hitima. Hayini mndru ala hitima kadja paro djimaîtriser. Hayini wakati ya parwa dahoni, yetso zulu handza yakomeye. Yetso zulu handza yatseye. Ye roho yahe kayidja dariya ya kinaya. She roho yahe ibabaiha. Partagez le direct, s'il vous plaît. Roho yahe ibabaiha. Roho yahe ngiyo hama indja masera. Hama ngiyo, je sais pas quoi dire. Ye fundi woyi ha déplacer wanawashe. Hauka tsi ndo ibasi. Tsamila dossier ya mwando à partir he vidéo na paro ifanya tsi hantsi. Tsi hantsi bavuni. Tsambilwa na za pvili tsi hantsi bavuni. Tsambilwa na za raru tsi hantsi bavuni. Ye zane zinu ngamrudi nimwambiye. Pvanu meme katsika méchant. Une minute. Ye katsika méchant. Ye katsika méchant. Na we fundi mdjeuri mtabasamu. Wallahi ndjo huvumbuwa. Pvanu à part ya heze scandale na zo zidjiriyo, mimi fundi Djibrilu. She pvo ndjo kwandza nuhambe katsika méchant. Ndjo huvumbuwa ukaya ngawe mshamfu, huli hitima. Alhamdulillahi, ngaru ani katsu subuti la huvumbuwa. Ye fundi woyi hapva ha déplacer mwanamshe. E mwanamshe hamdéplacer comme quoi yende e mwanamshe habaliya mwana. Mwana wa 4 ans ulo mwade utso ushinda. Ye mwana wa 4 ans ola ili yende yamfanyiye dalao. E mwanamshe hatru ha déplacer habale mwana hende oha fundi. Ye fundi uwo nge Marseille pvanu. Ngamrudi nambe. E fundi uwo nge Marseille pvanu. Eka ngapvo mafundi wadjo ka umdjuwa ngwadjo ka umdétecter sha mi tsina umvumbuwa. Niwonese ye différence yahangu naye. Je peux pas être comme lui. Ha déplacer mwanamshe ulo hule ya siye Marseille. Yabale mna mwana. Yadje yafanye dalao. Yakubali yadje yamzunguwe. Na wo fundi mtabasamu mdjeuri ngamzambo tsena mdjeuri mtabasamu. Yeka la wa udeya. Haso haso ye udeya fundi watru. Ye katsika méchant, ndjo dja nihudescende. Nitowe ne vocal wahentsize mwanamshe bade mwanamshe wamba ngudjo udénoncer. Nami wallah, je suis pas comme toi. Wewe wamba husomo, raha karidja détailler sujet. Yo nde sujet ya mwando. Sujet ya pvili. Ngasina mdjomba hatru déjà ngasina 10 ans, 12 ans à 10 ans, kadjasa Komori. Rangu usiku yamana ne mwanamshe wahe. Yashindana ne mwanamshe wahe. E mwanamshe hamwambiya ngodjo sa Komori hele kiesi. Yo nde sujet ya pvili. Kuna usa Komori. E mdjomba hatru woyo upréparer ye billet. Hapréparer msafara. Katsushinda sa Komori. E mdjomba hatru wo haparo hende hata aéroport. Hapréparer tout ce qu'il faut. Hende haremwa hula harengwa ne pompier haredjeziwa. O usiku mwanamshe hamwambiya kuna honda Komori ngodjo nda hele kiesi. E mdjomba hatru wo omwaha ula wo hamba ngusiho. Kadjashinda yasiha. Haka hudja yanipare, yanambiye ze taabu zimhundrao. Harumwa maha 12 hudja. Maha 12, maha 10, maha 12. Yatso ushinda yasa Komori. Yaneleze ze taabu zahe mwanamshe wahe. Ne famiyi yahahe. We mwanamshe wahe mimwila hashari. Yadjeleze, bo twila, mu préparer billet, tsi hantsi billet, o usiku namba ngamsiho moro mwani wadi. O usiku namba ngamsiho ngapvwadjilo ndrongo. Bo twila. E hadisi inu ngabidi uyambe, hayini zidjo unihundra eka tsifu, hauka e mwanamshe wangu hanamba ngamdjo siha hele kiesi, maudu dje uzitamke uzambe, ke mwanamshe hangu mndru kadha, ndiye yanifanya ze ndrongo zinu, hauka hanambiya ngamdjo sa Komori hele kiesi, sha ntsina uparo henda Komori namu, ngamdjo udja dje rizambe pvanu rizilani. Ngamdjo uzamba rizilani. Wakomori watukufu, rane djadja harumwa ze message zahangu. Partagez le direct, s'il vous plaît. Ngambiro mbapvi nambiye nusu ya wanawashe. Nusu ya wanawashe. Ika ramba wanawashe, wo mdzadze, wo mdru wa mara. Hauka ngapvo wanawashe, wanisherche en privé, wanideyao sur le commentaire. Je sais pas pourquoi. Niwambiye ya ukaya pvanu mimi ngamina hanywa. Quand je veux, je peux insulter hayini wo mi nandzao. Yeka hundjiya en privé, hundeya, huninsulte, tsihudeya, ngodjo amba mi mdjauri. Mi tsidji udodeya mdrumshe. Sha eka ipasa en privé, undjiya en privé undeye pour rien. Uninsulte pour rien. Wallahi na Mnyezi Mungu ngamdjo hunika zidwa ikao kudjaka uzilinda. Tsina udja en public ndjendeye mwanamshe. Sha mdru ikao udjo enda en privé yanandzishi hau yandjiye harumwa video yahangu, page ndrwadjina, yanideye, yanatake. Ngamdjo djuwa nimdeye zidwa ikao même elle. Sha, e malezi yahangu kadjaka ntsi yapvo ndo deya mdrumshe. Sha ngamwambiyo, haukaya, ngamwambiyo mzade tsoyi. E mzade woyi hanatake harumwa video yahangu ya publielwa Comores Actualité. Ikao e mzade woyi 2019, 2020. Haka hani harcelé téléphone. Ha taabu zahe na problème zahahe. Ntsina udja ndje nizambe pvanu hauka tsi ni malezi mimi nanikiwa. Sha ze taabu zahahe ne ze problème zahahe yaka unambiya zo, finalement, haka handza yanidrague. Ha changé makalima comme quoi ngwandzo question za ushamfu, appel et appel. Ushamfu, appel vidéo. Depuis là, namrefusé, yanamba izo kazirendwa. Izo kazifanyishiha. E mzade uwo, ze commentaire yazifanya hayina usiku pour m'insulter. Tsidjuwa Djaruani we iyo ndo sha mtsomhatsi, bon, mdjo mbloquer après, je sais pas. Rangu usiku ye mzade uwo, yaparo ni proposer, yandzo yaone ziungo zahangu, yandzo riparane ili yatsoniona, ili nimtsuliye ngamzambo, na refusé, ngutsongo ndeya hayina usiku. Yo depuis 2019, 2020. Ni urésister, ni udaza, mi tsido hafiliha. Sha ika ngamwambo apvasa ngamwandzo mwambe ka yaziye. Parce que ntsuhandza nimdeye, ntsuhandza nimpwesheo. Sha rangu usiku nambiya non, je peux pas faire ça, izo kazirendwa, huduwa zaka mi ndo ko wana nizo, huduwa zaka mi ndo kwamba izo kazirendwa. Halafu ngwambo bwetwila, pvanu kuna udjuwa watsonipara natsona mbapvi ziungo zaho, hau raparana radjipviwa, n'importe quoi. Wallah. Ika ngamwambo mbandra bo ntiti, hosoni mwa hadisi yo, Mnyezi Mungu natamani mdzadze hangu mwenye hondzaye. Ika ngamwambo hadisi. Harumwa hadisi yo ika ngamwambo mna ndrongo ikao Mnyezi Mungu natamani mdzadze hangu mwenye hundzaya ika ngam inventer hadisi. Oui, Mohamed Abdou. Hanidemande, uwo ngamumdjo sura ya ngena mafoto harumwa ye profil yahe. Ye numéro yahe haparo nitriniya yo e makati yao. Baada hanipropose ya izo, yo unipara par vidéo, j'ai jamais pris, hein. Rangu usiku namrefusé, e mzade we hayina usiku ngundeyo harumwa commentaire. E mzade we hayina usiku nguntraite harumwa commentaire. Ngamrudi nimwambiye. Si j'étais méchant, j'aurais accepté izo wanambiya. Haudjo katsi kubali izo wanambiya ukaya ngwaona besoin unione, mwandzo nione ziungo zaho, ha mwandzo ni ubuwe, ha mwandzo ni tsidjiwa nawe, izo, huniproposa ya tsiziya ntswadi sidami nawe, hasibabu ndizo. Finalement ngonde kuziya. Allô, maman. Ça va, ça va, chérie. Ewa, shidi udjuwa ngawe mnono. Ye hazi. Oui, mama, tout le monde, tu shanga, c'est pour cela. Oui, maman, je suis en direct. Ngaridjo parana namkana baraka. À bisous. Watukufu, ntsoka upvira mbapvi ntiti. Oui, Mohamed Abdou, ntsoka upvira mbapvi ntiti, nimwambiye ukaya kuziya hondeya. Kuziya hondeya pour rien. Be katsika mwanadamu wa pewu, djo katsi kubali zo wakahandza. Nawe mdru mduhazi, we tsi bani hangu, utsindeye ba tsamba ukaya rantsi rugu hamadi zo ba izo kazirendwa. Mimi Twiramu ndo ko wana nizo, mi ndo ko unikwa na sho hangu conseil, mi ndo ko ambiwa na washe wa Komori waziye, hotsu waze ngu hao mafoto ya hawazi. Finalement, huni proposer depuis longtemps, ndja paro zamba, c'est la première fois nzambao, ye mana nzambao hindri, ye mana nzambao ndo ukaya ngo ndungo ngotsongo ndeya haina pvanu, pvwalo publication hangu, hau pvanu fundi Djibril ya vumbula, ngotsongo ndjiya hundeya, hunitsanganya, hurideya, hudiwaza ya ukaya, ngamdjuwe sha tsuga undeya ubada tsu haraziziya, ho hubule ziungo zahangu, hau none ziungo zaho, finalement ngotsongo ndeya haina usiku. Oui, bonjour Hadidja Bakar, maman. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Depuis 2019 ou 2020, j'ai arrêté. Sha tso ya continuer ngundo yede mana ni data wasana bali kalima lo ka kukaradhi mkana baraka. Merci, Mama Hadidja. Kukaradhi mkana baraka. Wanla, wanrantsi mpe. Be katsikana hadja nawe djo katsi hukubaliya. E katsikana hadja nawe djo katsi kubali tsone ziungo zaho na mi tsi zi refuser. E katsikana hadja nawe djo katsi ubule ziungo zangu na mi ndo ukuhamba mdru na fahamu. Halafu ngondeyo pour ça. Tsimdjibu harumwa commentaire ya vidéo. Ba ngaona problème ndo nami, à cause de quoi ? Narizo pvande udja mwa ze sujet zahatru. Wakomori watukufu, ngaridjo harumwa e sujet, eze sujet zahatru. Partagez le direct. Haukaya, haini mwanadamu utso reconnaissant. Haini mwanadamu utsona mbanu kwamba ubinadamu. Yo utsuhe nguo. Ngamdjo hosoma ye sujet yahe fundi. Ikao, tsifanye sujet inu même pas 2 mois à 1 mois, ya fundi ikao ya paro lalikiwa dahoni, yende yazunguwe mwanamshe. Ngamzesheleyao nyontsi pia, wa alaikum salam, subira udjisa. Ye fundi wo hende, hambiye mwanamshe hatru yende yatawaze. Baanda ye mwanamshe hende hatawaza, hapatso udi, ye fundi hadja hakantsi harumwa shehiri, hamwambe mwanamshe ukaya, pvanu ngudjo ukaya, pvona huona tsibande. Ula mwanamshe mabofu, pvanu hunamba nende natawaze. Tsihupara dja unzunguwe, ola fundi kadja zunguwa. Na pvale wakati mwanamshe kaunda tawaze hapvaya kiloti. Insha Allah, Abu Ibtisam. Hende hatsuwa ye kandu, habaki na kiloti harumwa shehiri. Ngamwishiliya nyontsi pia usiku nafanya video iyo. Ye fundi ndo iwaye. Na we fundi woyi, ha déplacer mwanamshe na mwana mwade wa âge de 4 ans, usiha Marseille, yadje yamfanyiye dalao. Eza djiri hindri. Ngamridi nambe ukaya ye fundi woyi. We fundi ikao, yo uyenga fundi watru, yo udeya fundi watru. Wala wakati mdzima, Marseille, ngwao wakodeya fundi Djibril. Je parle pas tant que fundi Djibril, non. Ngamrongowo he sujet, he mwanamshe hatru ya déplacer sa Marseille pour ça. He mwanamshe hatru ya déplacer sa Marseille ha taabu, na baridi, ya baliya mwana, yamba ngudjo yatsahe namna ya butuwe mwana he uwo. Ngudjo yatsahe namna mwana he yahundre shifa. Baanda pvahe ye mwade. Mwanamshe hatru hadungu baridi, hasihi Marseille, hambiya ula fundi ukaya tswasuli la gare. Fundi hamwambiya ukaya, en tout cas, karina udjuwa rende rafanye le dalao hangu, tsirenge l'hôtel. Namwishiye, ye mana ya hara ndo hahe hindri. Ngena mdrumshe. Yeka rika mamesha, hau tsika mesha, baanda we fundi wa pewu, ndjadjo hésiter, ndjo kantsini mwanihe nimvumbuwe. Sha ngamuamini ya ukaya yambwa risitiriane, ngerambe mafundi ba ike la plupart yaho ngo wa pewu, sha yambwa ritsiwapvwesheo, ritsiwafedhe, she message yangu ngamuyambo yaelewe, ya ukaya hewe ngodeyo, wo upvuwashe wo urongwa nayi. Zindji zahaho nlo nizo, zatimizi dossier nne ntsanu, nami ngamrongoshi ubinadamu. Hauka nyi mwamba msomo, nyi nde mwamenye heze esprit ne zitswa. Mwazulu. Ye bwana mshe hatru waswili la gare. Ye fundi woyi hende harenge loteli pvanu Saint-Charles, harumwa ye hoteli la ikwandza tsidji Tokyo. Loteli ya ki asiatique. Mwana mshe hatru katsina fikira ya hama nda ila. Katsuyelewa hamba tsirenge loteli, ye mo loteli bidi mwana mshe hatru yafikiri déjà. Kapvo ya, il y aura des scandales. Sha ngwambo, ça va. Sha fundi wa kweli ufanya mndru dalao la kweli hatsudjo mparo hahe. Ba ike e mndru mshe nge yapvo yeza bari ko hudjadjo mfanya dalao. E mndru mshe kadjadji paro djo tafidjo. E mndru mshe kadjadji paro djo tafidjo. Ya bedja wa utsidjao. She mndru mshe hadjo accueil avec le respect, ubaki dahoni ufanya ba madjamro une, ufanya mba hindri, ba madjamro une ukentsi, ufanye dalao laho tranquille. She mwana mshe hatru ngurengo ka, e pour, kadja penser ya ukaya pvanu mndru mshe hahe, hadjo tafidjo na we fundi, yo nde hazi yaho. Wala wapvala, ola mwana mshe hatru, ola fundi, kadjadjipvenuwa yadjo la gari yadja yamtsaha. Sha hamwambiya, yapvo pvo wasiha Saint-Charles, dunga ze ntaraja uheye, utsipvire, hula hulo ani, pvo wasiha Saint-Charles, harumwa e train, dunga, usihe, ulawe côté gauche, unyongowe tout droit, ngodjo ona ye loteli ngiyo en face. Na loteli mwema, ya ani, peinture que de blanc. Ye forme, yani ye forme yahe loteli, wiyo, ya shi asiatique. He, de ma chinois. Ikaza tsidji Tokyo, tsidji Kotio. Mwana mshe hatru hende. Namwangaliye. Mwana mshe yanguha hule. Yadja one fundi yamba ngudjo ya mzungu we yamfanye dalao, dalao. Ça a rien à voir. Msafara na mndru yabala mwana mwade yandzo dji yafanywa dalao. Oui, Laila Mariama, merci beaucoup, ma sœur. Ya déplace ndizo hadungi eshime ha, hono hata loteli, bofu apare fundi. Bofu ye loteli ndani yandzo tsidji Tokyo. Fundi amba ndiyo, hende pvala, fundi hasihi. Fundi hosiha, hadja na tricot ndjeu na sili ndjeu, kadjavaya kofia, kadjakaza kofia, kadjavaa kandu, hasiha hadja hamrenge. Wende harumwa e chambre. Ula fundi ngena mswahafu pvala na shiyo pvala. Hambie mwanamshe ya ukaya ngamdjo djuwa nirenge garantie, na le mwanamshe hafanya yakauhe usiku ula uwende zahe. Ngamdjo djuwa nirenge garantie yahe loteli ulale pvanu, hata maudu, ngamdjo djuwa nibaki dami nawo, leo sha ngamdjo lawa nende wahe mdrumshe wahangu. Mzade katsuyelewa ukaya, y a des trucs. Katsuyelewa. Ula fundi hambie mwanamshe ngwandzo mba ndru hindri ule. Mwanamshe déjà katila ba mwandzo mba ndru kadha, hende amtsahisha djahali. Hamba kutsulala mba pvapvo, mwanamshe hamba mi bo fundi ndjaka udja ndje nilale pvanu. Tsika udja ndje nifanye dalao nende zangu. Ngiya umwambia uka ashe, ye loteli inu tsirenge 24 heures. Ngodjo djuwa ulale leo, ba ike na maudu, hau maudu udjuhe wende zaho. Mwanamshe hakantsi sha mwambia fo yena rifanye le dalao. Ola fundi ngena mswahafu na shiyo. Na pvala hambie mwanamshe ukaya ngena na malalao. Ya yatsaha ikao yao nde yadjoka uyeze mwana. Hauka mwana ibidi yaeziwa. Mwana ulo na katila utso urongowa. Allô, ngami en direct. Ngami en direct, s'il vous plaît. Ngami en direct. Ula fundi handisa, Pvanu ndo djuwa, pvala rangu usiku, wanipara, wamba ngwandzo djofanye dalao, rahadisi, tsiono ukaya le dalao ngamdjo shinda nilifanye, nilo ngaridjo réussir, sha izo ndjo kandza nuhambiye, bo chéri, tsi mwanamshe hangu, ndjo kandza nuhambiye, bo chéri, kamakini, ba ye mndru djo shinda zihire mwana ndami. Nizade oui, insha Allah. Sha pvala rangu wakati naona ye profil yaho ne mafoto yahaho, ne le foto walitra WhatsApp, wallahi roho hangu, ani itso husama. La mwanamshe haka direct hamba bo fundi. Netsike huka untabisha. Udje urenge l'hôtel. Unihentsi. Nibale na mwana mtiti. Dje udo nambiye mafitsi yanu. Dje udo nambiye mafitsi yanu. Fundi hamba hayi. Tsika ubale dje mzungu we mwanamshe ngwandzo ntswambe izo zilo rohoni hangu. Rohoni hindri bo djindru. Rohoni hindri bo sinema. Wo kuna mastehi. We mtabasamu, we mdjewiri. Ngwaona bahati baada mndru katsu uvumbua. Ngamfanyo namna Mnyezi Mungu anike usubiri fundi tsi uvumbue. Hauka katsu uvumbua kapvatsi hata mwanadamu yadjo hudunga mbapvanu. Na ungu, tu trouves le courage d'insulter les gens. Wakati lala mwanamshe hamba mi ndjaka udjuwa kade namba ya sheya, iyo kena umenya, iyo ketsina hata problème, mumwe ntsu kandza nambe zilo rohoni hangu, hauka ide lira hamba rambe. Mtrume harambia ukaya hayina idjoko rohoni haho bo mwanadamu, zidjoko handza zihutabishe, zihudéranger, mwambi zitowe rohoni. Hakaza mtrume ndrabo. Même si mtrume hazamba, sha tsi ndrongo za kifitna. Même si mtrume hazamba, hayina ndrongo zaho zidjoko rohoni haho. Wono ka ngazidjo ka djalaho. Zitowe rohoni uzambe nesi ka djalaho. Sha tsi ndizo, ezidjo ka djalaho. Ndo wandza urenge mwanamshe ulale naye. Ndo wandza urenge mwanamshe wo umtse. Izo ndizo mtrume yahamba. Kazitowe rohoni, ka ngwandzo ubayi bo mwanamshe wo ulale naye. C'est ça. Izo ndizo mtrume Muhammad yahamba bo sinema. Ngamina radjia haho. Baanda yo mwanadamu wa pewu mtsovu adabu mdjewiri. Ngamina radjia haho swafi. Sha ngamrésister, ntsihuvumbue. Baanda we mtabasamu, ntsifanye hama nda wamba husomo. She pvwendjo kandza nuhambi. Wakati le mwanamshe hatru, iroho imenyesheya, baanda izo fundi ya kaulida fundi ya mwambi izo tsi zo mwambiyao, baanda fundi ya mfanya en avance ya makalima ya kiunafiki, finalement baba netu lettre linu tsilipvia, tsi mpaka urentre leo ngudjo baki yapvo, mwanamshe mwambia bo fundi, narifanye le dalao, hauna bien rohe nende zangu, nihimide Mnyezi Mungu, ntsidje ntsoka tsi pvanu, babu déjà roho hangu sa imenye. E mwanamshe tsidjibiwa bravo. Parce que onesa ukaya déjà rangu wakati namba le kalima lilo. Yapvo kapvatsi wakati udjo nifanya dalao liswihi. Kapvatsi wakati udjo nambie malala, ufanye malala pvanu yakiri. Parce que husauti ya shetwani pvo hari. Ola fundi hamba ukaya, e pvanu ngodjo mana narenge le telelo. Ndawe. Yuke na umenya, ngamdjo hulipvia biye horedjeyi, ngamdjo fanya malala umwana yapvone, sha kena utsonga ukaya, kaka nikada mi nawe, hauka ngodjo wendeza ho tsoni buliya ntso huona, hau ntso angalia, hau ntso fanya mbapvi, e mwanamshe ula hambia ukaya, apvasa rizamba ngamparo tsila. Apvasa rizamba oho loteli hunu ngamparo tsiramu. Parce que ndjaka ulinda ukaya zinu ndizo wadhumani yadjo ndatsize wakati na baridi na mwana mtiti wa maha mine. Utso urongowa. E madoktori wamba ukaya kwatsudjuwa pourquoi. Izo ndrongo zahusu sababu. Ibidi yafanywa malalao. Kadjaka uhantsi ya ukaya. Wewe bo fundi ngodjo mdéplacer. Mndru yenshi hule yase Marseille. Pour ça ili wandze dje ulale naye. Ula fundi wakati na ngudjelezo, pvanu mdjo kapvasa kutsuni amini, ka ngamdjo shinda nizihire mwana, wendo we Mngu. Mndru fanya le dalao avec nia insaf. Mndru fanya le dalao avec le cœur. Huamini Mnyezi Mngu, Mnyezi Mngu yahunike kabul. Sha ngontsi ya ukaya ngo balo fitna, la uka pvanu pvona one mafoto aho, na huona, eroho yangu idjibiwa, ntsona mndru tsotsi ndawe. Ah, vraiment, yadje unu mtabishe. Finalement, il a essayé ngwambo non, non, hayi kurantsi bêtise, ba ngamdjudjuwa relewane, amdjudjuwa nkeda mina hata mdjudjuwa ndje ndufanya wana malalao, ba ike ngudjuwa nda ndufanya wana malalao, sha ngudjuwa nda hasibabu Burundi. Bo Nuhu si ya shonga. Finalement, ngwandzo yazingare mwanamshe yalale naye za nvu. Katsuona douleur za mwana mtiti ulo pvala katla utso urongowa. Ye mwanamshe hamwambia ngamdjo para Thuram. O wakati amba ngamparo Thuram, wedo wakati fundi yaziya. Hamwambia mwanamshe ya ukaya, ngoroho pvanu wende zaho. Kutsu hantsi kafande lala ho mwana. Sha eka umwambia Thuram, ngodjo regretter ya ukaya ngamdjo hudjusa muo. Iyo ndele kalima yambie mwanamshe. Yeka hwambia Thuram, ngodjo regretter ba ngamdjo hudjusa muo. Hata mwana ho uwo kana upvona. Ndele kalima yakawambie mwanamshe. Ye mwanamshe hamwambia ya ukaya, e mwana hangu nge mwade ntsudjo wade unu udjadje, sha we Mnyezi Mngu ndiye yaupvia. Rika udja ha sababu ya famille, hau sababu ha nduza mbabahe, hau sababu ya quelque part, sha ngamuamini kayo udjo towa Mnyezi Mngu, sha yamba riwone nyi mafundi, mrifanye malalao. Hudja pvanu ngo ntabisho, wallahi kuna ushinda undjuse muo. C'est vrai, mwanamshe hanamba Thuram, j'étais traumatisée, j'étais bouleversée. Wakati fundi ola hamba ngudjo ndjusa muo, wakati hamba ngudjo fanya hata mwana hangu ngudjo zidi, eka tsisubuti tsuhambia bo Thuram. Ngamrudi nuhambie bo fundi cinéma, ngamrudi nuhambie bo fundi mnafiki, ngamrudi nuhambie bo fundi wa peu. Ye bahati Thuram, wakati ikao Thuram kana uhuvumbwa ze sura zaha. Ayi, Thuram kana unyesa ze sura zaha. Thuram kana uvumbwa le dzina laha. Thuram kana uvumbwa mdji waha. Sha ngamdjuka wendji na wendji. 82% ho wa Komori. Hena hadjo dju hadisi no hadjo hafishe. Hadjo hafishe. Ya Latwif. Ye mwanamshe ola, harenge mwana, kadjakana hata shwa, harudi haredjei la gare, yende yarenge train, fundi yamdéplacer, pour rien, yalawe ihu yase Marseille, yadje yafanye dalao, yamfanye dzunguo, baada mwana henge mwade, ye mwana katsurongowa, e madocteur wamba uka katsudjuwa pourquoi tsurongowa, she mwana wo katsi bubu, yahundre fundi woyi, yammanipule, yamsise Marseille, finalement yarenge l'hôtel, yambe ngwandzo yalale de na irangu, ngudjo fanya mwana le dalao, nguhontsi ya ukaya womfanyia ushamfu. Mnyezi Mngu ngudjo ka ukubalia kabuli bo Nuhusi. Hufanya zindji, hufanya zindji, hufanya zindji. Tsi hurongoza nkado mwando, tsi hurongoza nkado wa pvili. Ngodjo nipuse nami ntsutsaha. Ntsutsaha nihwafishe. Ntsutsaha nihupvenuwe. Sha ngamhambio ziya bo Nuhusi. Eka kudjaziya, tu vas regretter de toute ta vie. Iyo hitima ndo waila bo fundi wewe. Kutsuyelewa ukaya, question za dalao na intimité iho hule na hule. Question za dalao na Burundi iho hule na hule. Towe niya yaho ufanye mndru le dalao Mnyezi Mngu yamnike kabuli. Sha ngutsungu wamba ukaya pvala mi udjibiwa, sha we mwema, pvala pvuna une mafoto aho, vraiment j'étais intéressé, ntsidjibiwa nawe, yapvo ibidi djau, ibidi djau hindri. Ngamdjo préférer kaka nuvumbwa nubatisha ndzanu nuhure mme huru anda beye, wanadamu pia washangazai, Thuram hareme fundi ola mbe pourquoi. Wakomori watukufu. Namkeradhi mdodjuwa wanadamu rangu. Utsitsona bahari woyi fundi ngomono yo heya yo babuha. Nanyi ngamdjoko wadjewiri watabasamu ka ngwarongowa utsodo insulte na upvuwa sheo. Yapvo utsi mafundi. Utsi mafundi. Shilo mwanamshe wangu ngaone mwana. Ndjaliya mndru fundi bo Nasem. Arrête de dire n'importe quoi, mdjo bloquer bo Nasem. Grand frère, ndjaliya mndru fundi. Woyi fundi yasisa mwanamshe hatru Marseille yadja mfanye dalao. Yenda renga l'hôtel, yenda mproposer ya Burundi. Yandzo yalale de na irangu. Halafu ndo hamba ukaya tsivumbwa fundi, tsivumbwa dzina pvanu. Ngunu kaba ike tsivumbwa kadjadjo nifanya ndrongo, ndjo mbatisha tsena, nimbihe. Wako udeya fundi wangu kwado nyanyara bo Nasem, wo mvumbwa fundi wangu le dzina, wo mdeya heli wandza. Mimi tsido vumbwa dzina la mndru. Nidje nyinyi. Wo upeu. Yabala mwana mtiti hodja hunu. Habala mwana mtiti hosa hunu. Udjumla tsizo wakati wahe puli na baridi. Kudjambala hondo haho wafanye de sha urenge l'hôtel. E mwanamshe accepte adjo l'hôtel. E pvo yadjo l'hôtel sharti dje kutsuone mna mwana ula mbaliya. Sha baada kutsuone mwana, ngo ndo mproposer ulale naye. Finalement ndo amba ye c'est rien. Ngamdjo dja hata iho. Oui, Munisa. Non, ça fait mal, wallahi na Mnyezi Mungu. Uhoza. Wallah. Lawe ifundi ka ebazahe udeya, ebazahe upvwasheo, ebazahe urongoa nayi. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema. Ngamlidi nuhambe mwanamshe hangu. Yeka fundi we hahufanya mna menace. Yeka hufanya mwanamshe hatru we menace. Be wakati ya hara yamba ngudjo para turamu ya mwambi. Humwambia ya ukaya ngodjo mdjusa muo. E mwana hahe kana upvona ngudjo zidi. Ndja huvumbua dzina. Kufanya wandjusa mimi muo. Fanya mimi unidjuse muo si c'est vrai. Ngawe na pouvoir. Ngamdjo kana wanadamu wendji. Ngwapvehao ze misili usoni mwangu. Ngwapvehao ze nyigangi. Ngwapvehao ze masahiri. Ngwapvehao zindji. Ngatsongodja pvanu zo yeuha. Hauka je suis bonne. Je compte que Allah. Mnyezi Mungu waye tso ndo nilo mhara naye duniani pvanu. Ba hata walo na ze risasi ndjo wamba na mfume. Apvo ngamludi nuhambiye bo fundi wewe. Yeka ye mwanamshe hatru woyi humfanyia message. Wi mwana ma alanzala manguni. Humfanyia message ya umdéranger cœur, ya umfanya mna menace, ngamdjo hafishe. Ngamdjo kotsi mndru ulo na haya, kutsina tahaja ukaya zaho pvwa wandru sheo. Ngamdjo hafishe. Ngamdjo hupvenuwa. Wandru piya ngwadjo huona. Wandru piya ngwadjo hudjuwa. Nilidi nitiliye mbapvi ze message ikao wakao ndo mwandzishiya, ne rendez-vous mwayirenga, ili yase Marseille. Watukufu, mwanamshe hatru wola, wakati ula wo kadjaelewana nde na fundi, kwadjafanya, wa alaikum salam, Salim Samir, kadjafanya même pas quelques heures, même pas 2 heures de temps, harudi haredjeyi la gare. Hakaunda yabaki la gare hata train ya djioni, na pvo hawaswili ndrongoo za 9 heures à 10 heures. Yakaubaki la gare na baridi, hata ndrongoo za djioni, ngiya renge train, yadje zahe, yende omdjini ikao yakokaya. Na mwangaliye upvewu hama ndo. Na mwangaliye upvewu hama ndo. Ho mndru renga mwanamshe na mwana mtiti ulo mwade, ani ya perturbeha, ye fundi ola mnika miadi, ya uka ngudjo shinda msaidiye, mwana hahe wo ngudjo pvona. Na pvala kaumsisa juste yambe nibuliye nreme, nibuliye Burundi ya Latwif. Izo ndizo ikao wendji ngwaonao ya uka zindri zakaubidi wandru wane nizo. Hauka zindri zatsoga Mnyezi Mungu yadjo, yani yadjo upinise yentsi. Yapvo ngamwambiye bo fundi. Woni provoquer na ubahatisha ndziani ngamdjo uhantsula mharwa mbeye hontsani. Hewe. Woni provoquer. Wehenda hata udéranger mzade wenu ubahatisha ndziani. Ngamdjo hurema mabwabwa mbeye mayili hontsani. Wanadamu piya washangaye wakauhado hangaliya na mi ntsina hamba pourquoi. Watukufu, ngamdjo harumwa sujet ya pvili. Sujet ya pvili, ça va faire mal aussi. Sha karina uziba nafasi. E mwanamshe woyi tsimpara, tsimuzisa, tsimwambiya pvanu, e mwana mma haho, hanambiya hadisi wakati ikao ngasina maha 10, maha 10, maha 12, maha 10, hata maha 12, hwambiye mwana mma haho ya ukaya ngudjo sa Komori hele kiyesi. Kana uparo sa Komori na muo. Est-ce que izo kweli huzamba? E mwanamshe namba utsi zamba she makati nazamba tsikana usiu. Rika ushinda na rika umana. Sabe ile kalima lulo, lo kalima djema, ho mndru ambiye mwana mma hahe. Mwanamshe ulo hamba, lo tsi kalima djema, sabe ngamwelewano ndo nu mwana mma hata pvasa ndo na maha 10, hata maha 12. E mwanamshe hamba uka kartsu elewana. Ye ngu amini ke mwana mma haho kudja mfanya zindru, haukaya rangu e maha iyo hata pvasa ngwandzo yase Komori, yo ufanye billet yo henda. Ho la gare ngwandzo yapashiye, yo mkinishiha ye pompier idja imrenge. Hamba bo twila uka unipara udu nipoze masuala hata hau pvanu nguna enregistré, sabe mi tsidjuwa enregistré mndru kama kini. Ba ngamhadisi dami nawe, je suis sincère. Izo ndjo hadisi dami nawe, wo ndami wami. Kapvatsi udjo hudjuwa dzina. Sha ntsu kwandza nihupare nidjuwe. Jamais nuhu enregistré. Je suis quelqu'un honnête. Jamais. Hamba bo twila mwana mma hangu wo, wo mwandza shonga. Tsilenge ila tsikaba. Sababu eke nge mwandza shonga. Sha, ika humfanyia zindru, hau humbala ze ndzia, Apvo ndo djuwa ukaya, ngodjo, ani, Mnyezi Mungu katsi radhi nawe. Bo Ture yo déjà wandru ngwadjuwao, utsi bako telefoni hata le ba ngami hazini. Tsi couper telefoni. E baanda tsi couper telefoni. Ika obligé ndje pvanu ndje ndrongoze famille. Nambe ukaya iyo roho mbi. E mwana mma haho mdjomba mo dahoni. She itswa daho, sho dahoni. Humwambiya ukaya kana udja Komori depuis, ila 2014, je sais pas, 2013, comme ça. Humwambiya kana usa Komori na muo ba mshindana. Ndizo mwana mma haho rangu usiku wamwambiya hatsindzi billet omwaha wa mwando, yasihi kadjodjuwa usiha. Hende la gare, hende haremwa, harengwa ne pompier haredjeyi. Hambilwa ukaya ye état ulo nayo kuna udjuwa udunge avion. Yapvo e billet yeuha. Rangu e makati ya jusqu'à maintenant. Ye mdjomba wo ingwandzo yase Komori ketsukiri. Déjà ngudjelewa oya ukaya c'est vrai ngudjo sa Komori. Hele kiyesi baada mwanamshe wahe hamwambiya hamnika miadi. Na mwangalie mndru hama ndo irilo na maha 12. Hata maha 10. Yatsusa Komori. Ye mwanamshe wahe hamwambiya le kalima lilo. Hayini wakati ya préparer msafara andzo yasihe. Yatsongo enda haremwa ho aéroport. Yatsongo enda hadangwa ho aéroport. Yatsongo usuhani mawade. Wambilwa uka kuna udjuwa udunge avion. Ye fasiliya yapvo hindri. Wa alaikum salam Asiriel. Ye fasiliya yapvo hindri watukufu. Ye fasiliya yapvo hasa hamuwa. Hauka hamwambiya ka ngudjo sa hele kiyesi. Pvahe yeye ngwandzo amonese uka ngamdjo siha na muo. Rangu e makati ya jusqu'à maintenant katsudjuwa usiha. Ye ngedje, katsifi, katsi nyama. Haka unelezi naye hakantsi harumwa canapé. Ye uko mtunda nde mwana hahe mwanamshe nde uko enda yao. Na uwo mzeye, mdjomba, ule mndru mduhazi. Katsi mndru mduhazi wa ureweha. Sha nge mndru mduhazi baada hamenyele maesha, hafanywa nyigangi. Wakati yo hamba ukaya ngwandzo yasome hitima, sha ngutsungu na ukaya yo hitima ndo yangamize famille. Hauka pvwa hata inge parmi ne famille. Unu, inu roho mbi ya Latwifu. Wo mndru tsohimilie mwana mma haho. Wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima. Mdjomba mdahoni. Yenda hatowa wana haho. Wontsi piya. Kapvatsi uko uvirilia mdjomba haho. Kwatsuona ka we mdzadze we wa pewu. Iyo roho mbi. Ho henda wambie mwana mma haho. Umbalile ze ndzia. O mwanadamu ndo utso uyelewa. Oui, les Azida, bonjour mon frère. Les Azida de Comores. Hayini mndru nguelewa ukaya we hedi hamwangamiza. Kamrantsi ze roho mbi. Na we mwanamshe wahe ulo Farantsa pvanu. We mwanamshe wahe ulo Farantsa pvanu. Hutsombi mwana mma hahe ukaya. Hanambiya amba bo Tura. Esha tsongeza hindri. Ye mwana hangu tsimloza. Wona loze mwana hangu hauka izo hanambiya bo Tura wo zamba. Ngedjo mkinishiya wanangamizize mwana. Nde mwana hahe mwanamshe kwenda apvo. Sha amba ngodjo djuwa uzamba. Mais je pensais, j'ai pris de temps ya upenser nzambe ngamzambo. Ye mwana hahe hamloza ha ukumbi, ye dhahabu mdzadze hahe mwana hahe wo hafu. Ye mwana ngedene mdrume hahe no wana. She dhahabu yahe hayinika mbaba. Ye makati yanika mbaba hahe, mbaba hahe hakafanya découvert. Ngadjaka udjuwa fanya découvert comme quoi hakandza préparer msafara. Hanika mbaba hahe dhahabu ila. Ye période iyo. Ye dhahabu ila mbaba harenge hanike mwanamshe wahe ulo hunu amzingariliye. Ye mwanamshe wahe baada hamzingariliye dhahabu yaka ulolwa ho ukumbi. Ye mwanamshe wahe hapare mwana mma hahe hamwambiya ukaya ye dhahabu yihibwa. Ye dhahabu yahe mwana yihibwa. Ula mwana mma hahe hamwambiya ukaya ntsutsaha mapesa, tsotsahe dhahabu ba ila nde avenir yahe mwana hangu. Ye mana nahunika, we tsi mdru ulo na mdzadze. Mimi nde mdzadze, mi nde mbaba, mi mbaba. Wewe nde mdzadze wahe mwanamshe hangu. Garde dhahabu yahe mwana hangu, hamwambiya kayihibwa. Hamwambiya ukaya, garidjo uzamba sha Komori sha tsi nda hunu. Hauka Komori ndo lilo na mdzadze hatru iyo. Mdzadze hafu. Wakati mdzadze hafa, ula kadjadjuwa usiha wakati ka woyi hamrega miadi ka kuna usiha. Na pvale wakati amnike dhahabu amwambiya uka ngaridjo usa Komori razihadisi. Iyo nde pvahanu yaka umwambiya ya ukaya, washindane wavurane, yamwambiye mwana mma hahe ya ukaya, ngodjo usa Komori hele kiesi, sha kuna usa Komori na muo. C'est vrai. Haukaya mdzadze haho hadja hafu o wakati kao o mbalibala wandjia, hakandza yasihe, hende harumwa ho aéroport, ye pompe idja imrenge. Mdzadze hadzihwa, ola mwana hahe mhuu, mwanamme we mdjomba, kadjenda dziha mdzadze. Ye mwanamshe hashindi hasihi. Est-ce que izo nde zilo nyangu? Izo nde zilo nyangu? Sha waye kadjanambia pourquoi wakati nampara ye mdzadze woyi ya ukaya itsongeza dhahabu. Nende dhahabu yahe mwana hahe mwanamshe nde yakaudjedje kadjalahe. E mdjomba woyi ngwandzo hindri? Hauno kabo twila. Ntsudjua ngamdjo fa maudu. Ntsudjua ngamdjo fa ushao. Sha ngi obligé ndje nuhambiye. Yeka huishiya tsifu. Ye mwanamshe wahangu hadja ido handza yambe ngudjo ya nirenge, na mtsawe mnipvise hunu Farantsa, hau mtsawe mwende mwanlatse, hauka ngamhuamini mwana hangu Twiramu, ziko rohoni haho uzigarde, ba ntsutsahe mwanamshe wahangu woyi, maudu no fiya hunu manga, e mwanamshe wahangu woyi yadje yambe ngudjo ya renge maiti, hau ngudjo ya renge maiti ya isise Komori, ba woyi ndiye yanamba ukaya ngamdjo siha hele kiesi, sha ntsina usiha na muo. Bo Twila déjà ngamdjo ono ka izo kweli ntsina usiha na muo, ngamdjo sa Komori hele kiesi, ba ngonone mahala nina kantsi pvanu. Mahala nina kantsi pvanu bo Twiramu, ntsina mba ndrongo ya ladha niwonao duniani. Ye ladha niwonao ndo wone mwana hangu yadja pvanu yaniwonao. Ndo wone mwana hangu yadja pvanu hadja hantundu. Sha, ntsina ladha niwonao duniani. Tsikana nvuu, tsikana ntsida, tsikandza nsihe, mdzadze hangu hafu, tsikandza nsihe na dzihe mdzadze hangu, ndjasiha, tsende tsire mo aéroport. Wandru piya wakaudo fikiri ka pvala tsire mo aéroport, ha hamu ya mdzadze hangu, baada mdzadze hangu hafu, na pvala tsire mo aéroport. Hende kalime mwanamshe wangu yalamba, hauka mwanamshe wangu hanambia uka ngamdjo siha he maiti, sha ntsina usiha na muo. Tsikandza nsihe na muo, na dzihe mdzadze hangu. Tsende tsire mo aéroport Charles de Gaulle, tsipvehwa ho lapitali. Ye pompier yidja, rangu yapvo hata pvasa ngasina maha 12, maha 12, ndjasiha Komori bo Twiramu. Ngami pvanu ngamwirewe, yapvo ngamuamini kale kalime mwanamshe wangu yanambia, yapvo ngamdjo siha Komori hele kiesi. Yapvo ngamuhambo bo Twiramu mwana hangu. Ika ngawe na muo. Ndo nipara wo ntunda ba mi mze waho. Yeka itsoka hunipara bo Twiramu. Hwambilwa tsifu. Tunde mwanamshe hangu yatsidje. Tunde mwanamshe hangu yatsidje yansisi Komori. Ngamdjoka kuna ukana pouvoir. Ede mwana hangu. Tunde mwana hangu. Uhadisi dauni mwana hangu. Wampeshe fami. Wampeshe mwanamshe hangu. Watsike mdru udjo dja wambe ngudo wanrege wanihose. Yeke Komori. Kwadjanrega wanihosa. Watsibule mwanamshe hangu bo Twiramu. Ngamuamini, ngamina confiance, ndo ntunda, ndo nipara, haini djo ndjiliya, bo Twiramu, ngamuhuniko bo mwana hangu, amuhutafadhali bo mwana hangu, yeka itsoka ngawe na muo, amombo Mnyezi Mungu bo Twiramu undzi, yeka itsoka ngawe na muo, ngasi Farantsa pvanu hwishiya katsi pve dunge duniya, hewe, ampeshe mwanamshe hangu. E mwanamshe hangu yatsibalele kiesi ba ndo ndiyo yalandzao yalisise Komori. E mwanamshe hangu yatsifanye hypocrite bo Twiramu. Izo zontsi piya, ça fait vraiment mal. Hoda mdru ikao ngu compte que de sa sœur. Ngu compte que de sa famille. Wadjiwa mwambiya mwambe ukaya ngodjo hufa usele kiesi. Ezi mtabisha ndo ukaya kadjashinda hundra le courage ya hwenda yadzihe mdzadze hahe. Ya Latwif. Ya Latwif. Tsirenge miadi yo, insha Allah. Wallah. Wallah. Ngamrengo miadi hosoni mwa Komori. Ne video yahangu inu pvanu. Yeka ye mze wahatru woyi Mnyezi Mungu hamtamani pvo yadjo djala yende mbepvoni hale hale iyo. Hende hata mwanamshe wahe hadja. Ngwadjo unifunga, ngwadjo hamba mi hindri, sha ngamdjo wa contrarier devant wa Komori. Ngamdjo timizi miadi yahe mze wahangu wo yanambiya. Ngamdjo wa contrarier hosoni mwa Komori. Ngamdjo hambe hadisi wandru piya wamdjuwe. Yeke mwanamshe wahe woyi, hasubuti, hende yapvo, hamba uka nde mwanamme hangu, nde maita he mwanamme hangu, ngamumlongo nde namdzi, ngamumsiso Komori, yeka si wa Komori, kadjashinda na kotizi, hau ye mwana hahe kadjashinda hundra mapesa, yabala mbaba henda yamdziha, e mwanamshe wahe yo ndjapvo hari ngamdjo fanya message, nambe woyi nde mwanamshe ola, e mwanamme hahe ya déclaré, e mwanamme hahe ya lutter, yazonesa ya ukaya, ye mwanamshe wahe hamwambia uka kana usa Komori, ngudjo usa Komori hele kiesi. Je peux pas laisser, wallahi na Mnyezi Mungu. Yo miadi nayirenga. Wendji ngwadjuwa be wo hindri, wallahi ngamdjo timizi. Haukaya hanambia nzambi, nami e shahidi Mnyezi Mungu, ne mwana hahe mwanamshe. Mnyezi Mungu narinike taufiki. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Yaka zinde ze famille, nde zahimiliana ha roho mbi. Wanadamu watsuna hata mba roho, watsuna reconnaissant. Sha wakati wafanyana unyigangi, mwanamme haho hasabu nde dhahabu yahe mwana hahe yamzaya. Ngosubutu ndo mwambe uka ngudjo usa hele kiesi. Mdzadze hahe yafe, ele djudi yalo nalo, nele ze tabu yalo nazo wabotwela ndapvo mdzadze hangu yahafa na préparer billet, nakandza nsi henda na harimwa aéroport. Wakati kao yeye, c'est pas que la première fois, haina wakati handza yende, ye hende aéroport haremwa, ani guhundru, e madoktora mwambia kuna udjuwa upashia. Izo ndizo woyi yakahandza. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Maskini mwanadamu yatsodjuwa mwiso wahe. Maskini mwanadamu yatsodjuwa mwiso wahe. Wa alaikum salam, ma sœur Mwana Bahati. Maskini mwanadamu yatsodjuwa mwiso wahahe. Maskini yatowa roho. Maskini yadhulumu roho. Maskini yadhulumu mwanadamu. Yatsodjuwa o wakati wahahe. Esa ndayi. Mimi nirongowawo. E Mnyezi Mungu ngudjo kaunika taufiki. Hata nikane muo, nise Komori nandje mdzadze hangu nimwembrasse. Raha ntsi swili, hauka mi shiumbe sha Mnyezi Mungu, ikao ndo ntarumu. Ngira mbe nyinyi mmenyo wandru mayesha, ha nyigangi, na masahiri, ha uhimiliana nayi, na upeu. Oui, Linda, merci beaucoup. Watukufu, ngasi harumwa dunia ya mwiso. Watsike udjuka na rancune na mwananya. Watsime udjuka na rancune na famille. Na réconcilier wandru wandzane. Maudu mndru atsife ndo amba hayi, e pvanu bo mkomori ngotsodjo hudja bahari tsihundrwa ni shari. Ba ngami harumwa mswiba, sha ndjema zangu kuna hudja. Hewe, ngamtsodjo ndo mwambiani. Ntsudjuwa ukaya ngamdjo wahi nilise mdzadze hangu ziyo. Ntsudjuwa ukaya est-ce que ngamdjo enshi hata hale. Sha ngamzambo avec le cœur que ça change. Maudu ngamdjo unesheleya. Kapvatsi mndru uzambo itso tsi ndami. Hewe. Ritsende hula nde ridjilaumu. Ritsi wasulu makaburini hatru nde ridjilaumu. Mndru atsisubutu ende amba uka shetwani ndiye anibilisi. Ba shetwani ngudjo amba: لا تلوموني ولوموا أنفسكم. Namlaumu ze nafsi zanyu ba kamdjamona hata mba pvaha. Watukufu, j'ai besoin des appels. Makalima hindri mdjo uhundra hau pvwadje appel hindri pvanu mdjo urongoza ye mdzadze woyi. Yende ya butu hau yatsahe namna ya solution ye mwana mmahe radjaka trop tard. Hauka ye mwana mmahe amba botwira ntsina udwire, botwira ntsina uhomo, pvanda maha 10, maha 12, nlo pvanu, nandzo nsihe ntsudjuwa usiha. Hasababu ndeli kalima mwana mshe wangu yalamba, ba ike hahamba landrabo hakamba bêtise. Sha kapvatsi mkomori adjo ulikubali. 07 73 90 17 54. 07, ah, c'est pas celui-là. C'est dit 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. Appel, s'il vous plaît. Ye mwandza roho, ye mwandza imani na pare. Ba wami ndo utsudjuka ubali telefoni yangu ndina kazi mbaba yaishiye. Haka utsi mndru uhafili na ma Facebook. Katsi harumwa état ya uhafila na ma Facebook. Nge harumwa womba Mnyezi Mngu, Mnyezi Mngu amtamani, hau Mnyezi Mngu amnike unono. Hauka déjà ngudjo ono uka eza hezi hisa. Hodhulumiwa ne fami. Ya Latwif. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mngu arinike mwiso mwema. Mwanadamu mafitsi. Utsohimilia mdru ha shari pour rien. Hasibabu nde dhahabu yahe, mali yahahe. Udjo umwangamize. Umdhulumu, umdjuze mazetwani. Finalement udjo amba uka ngudjo siha hele kesi. Watukufu, y a pas d'appel. Kapvatsi djao. Sha ndo mbushirani heri na baraka. Mnyezi Mngu anike mze wahatru woyi umri mle na unono, ye santé yahe ike ndjema. Insha Allahu, yadjuhe yasihe Komori, ye mawade yalawe, yambiye mwanamshe wahe ya ukaya, ye mhuu Mnyezi Mngu, sha tsi mwanadamu. Hauka ngapvo wanadamu wadjinda kaudu waungu. Hauka izo wambao ndo idjo ka maswilaha, izo wambao ndo aula, izo ndizo wadjodjuwa wambe, wadeye wa insulte, wambe makalima tso mema. Mnyezi Mngu narinike zidjo kana heri, yaridjaanliye za heri, insha Allah, yaritowe ze roho mbi no upvewu, haswa haswa nde ze fami ne ze fami, wahimiliana ha shari, hasibabu mali na wangamizana. Watukufu, ngarutsaho usamaha, kaitsoka rindjiya nayi, kaitsoka ramba nayi, kaitsoka ramba makalima tso enda ndro, haukaya zindrongo ikao zirisao, zitukiyao, sontsi piya ni mdru adiwazao wungu. Sha wallah, yeka nyontsi piya ni mdru ngwesheleyo, ya ukaya ridja ngaridjo ulawa. Ntsudjuwa sanda haulira hindru, Mnyezi Mngu yadjo uritamani. Kapvatsi yadjo renda mwananya mbi, yadjo himila mwananya ha nyigangi, yadjo himila mwananya ha masahiri, ngerambe hohimilia ye mwanamshe haho, umrende nayi, hau ngerambe hohimilia mdjomba haho, umrende nayi, hau ngerambe hohimilia famiyi yahaho, umrende nayi, hau ngerambe hohimilia jirani wahaho, umrende nayi. Watukufu, Mnyezi Mngu ngudjo ridjaanliya zidjo kana heri, yaritowe ze fikira mbi ne ze fikira za shetwani, rike wanadamu wa udwesheleya iho ridjo ka hwenda, hauka isho nde sha ripvuziza, ndo ukaya ngaridiwazao, sha rirenge ladha ya duniya, rirenge mali ya duniya, rirenge botsi la duniya, ndilo rendao mbio nalo, sha ridiwaza ya ukaya ridja ngaridjo ulawa, na nosi sontsi piya kapvatsi andzisha ukaya ngudjo ulawa siku kadha, hau wakati hindri, sha ngaridjo ulawa o wakati ikao Jalla Jalalu ya décidé. Sha tsi ndo wakati ikao mwanadamu ha décidé. Iyo nde mana mi tiramu, quand je parle, je parle avec le cœur, parce que je compte que Allah, c'est lui que je peur, mais pas un homme. Je peur à personne que Allah. Tampaka ndayapvo. Boum. Longue vie à vous, Inch'Allah.